Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज अल्लाह ताला के फजल से bugün ben size çok önemli ve temel bir konu hakkında dikkatinizi çekmek istiyorum. O da namazdır. Namaz farzdır. Fakat 40 yaşından sonra insanların hissinin daha fazla çoğalması lazım. Benim hayatımın günleri azalmaktadır her günün geçmesiyle. Bu durumda Yüce Allah'ın ibadeti ve namaza daha fazla dikkat olmalı. Zaman çabuk gelmektedir. Ben Yüce Rabbimin huzuruna çıkmak üzereyim ve orada her amelimizin hesabı sorulacak. Böyle bir durumda bir müminin hatta öldükten sonraki hayata inanan ve ahiret gününe inanan her insan buna dikkat etmeli lazım. Şuna dikkat etmesi lazım. Biz Allah-u Teala'nın hakkını verenler olalım ve onun kullarının hakkını dahi verenler olalım. Ve böyle bir durumda Yüce Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman kendi çabamıza göre biz de görevlerimizi yapanlardan olalım. Bu durumda namaz kılmak konusunda her ne zaman Yüce Allah dikkatimizi çektiyse şuna dikkatimizi çekmiştir. Namazda devamlılık olsun. Bütün namazlar tam zamanında eda edilsin. Ve bir imamın arkasında cemaat ile birlikte eda edilsin. Namazın ikame edilmesi emredilmiştir. Namazın ikame edilmesi namazı tam zamanında ve cemaat ile birlikte eda etmektir. Ancak biz görüyoruz Ansarullah dahi kendi raporlarından belki de muhasebe ediyorlar ve tabii ki muhasebe etmeleri lazım. Yani Ansar'ın yaşı yani bir ciddi bir yaştır, ilerlemiş bir yattır. Buna rağmen namaz cemaat ile birlikte namaza fazla dikkatleri yoktur. Ne kadar gerekliyse. Onun için Ansarullah özellikle en fazla şuna dikkat etmeleri lazım. Onların her üyesi cemaat ile birlikte namaz kılsın. Her nasir kendisini muhasebe etmeli ve çaba sarf etmelidir ki cemaat ile birlikte namaza alışsın.
hastalık ve bir özür dışında cemaat ile birlikte namaz eda etmeye çaba sarf etmeliyiz. Mümkün olduğu kadar. Eğer yakın bir cami yahut bir merkez yoksa bir evde insanla bulunarak cemaat ile birlikte namaz kılabilirler. Eğer bu dahi yoksa o zaman ev üyeleri birlikte cemaat ile birlikte namaz kılsınlar. Bununla çocuklar dahi, gençler dahi namaz ve cemaat ile birlikte namazın önemini hissedeceklerdir. Onun için Ansarullah gerçek manada Ansarullah olabilirler. Yeter ki Allah-u Teala'nın dinlerini ikame etmek ve ona göre amel etmek ve amel ettirmek konusunda rollerini oynarlarsa, eğer Allah-u Teala'nın ibadeti ki insanın yaratılışın gayesidir, ona göre amel etmiyorlarsa ve gözetici olarak görevlendirilenlerden amel ettirmiyorlarsa yahut amel ettirmeye çalışmıyorlarsa, kendi örneklerini ileri sürmüyorlarsa o zaman yalnız sözde Ansarullah'dırlar. Bugün kılıç ve mızrak ok zamanı yoktur. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştur ki bizim üstün gelmenimizin silahı duadır. Onun için Ansarullah olmak için bu dua silahını kullanmamız gerekir. Bunun için gereklidir ki Allah-u Teala'nın buyurduğu yola göre bu silah kullanılsın. Ve bu olursa ancak o zaman biz Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın biyetinin gerçek hakkını verenlerden oluruz. Yoksa kendisi sık sık şunu beyan etmiştir. Eğer benim sözlerime inanmıyorsanız ve kendinizde temiz değişiklik yaratmıyorsanız, ibadetlerinizin hakkını vermiyorsanız o zaman benim biyetime girmenizin hiçbir anlamı yoktur. Onun için her nasır özellikle kendisini muhasebe etmeli. Ne dereceye kadar o namaza bağlıdır. Ne derece kadar o kendi örneğini çocuklarının önüne ileri sürmektedir. Onların namaz durumları ve keyfiyetleri nedir? Yalnız bir farz yahut bir yük olarak mı eda ediliyor namazlar? Yahut gerçekten Yüce Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek için biz her şeyi yapıyoruz. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam namazın önemi ve onun farz oluşunu, onun hikmetini, kılmasının yolunu, gayesini, felsefesini ve zamanlarının felsefesini bütün bu konularda değişik şekillerde sık değişik zamanlarda değişik yerlerde bizim dikkatimizi çekmiştir. Kendisinin bazı buyruklarını ben şu anda öne süreceğim. O da onun önemini ve hikmetini aydınlatıyor. Namazları durmadan ve kesinlikle kılmak konusunda nasihat ederek Mesih Maud Aleyhisselam bir yerde şöyle diyor. Bir seferinde buyurdu ki bir mecliste namazları tam olarak iltizam ile kılın. Bazı kimseler yalnız bir zamanın namazını kılarlar, onlar unutmasınlar ki namazlar affedilmez. Şöyle ki peygamberlere dahi namaz affedilmemiştir. Bir hadis vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna yeni bir cemaat geldi. Namazın affını istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki bir dinde amel yoksa o din yoktur. Onun için şunu unutmayınız. Ve Allah-u Teala'nın buyruklarına göre amel ediniz. Allah-u Teala der ki Allah-u Teala der ki Allah-u Teala'nın alametlerinden bir tane alamet şudur ki gök ve yer
onun emrine göre yerinde bulunabilir. Allah-u Teala'nın emri olursa ancak o zaman bunlar baki kalabilirler. Dedi ki bazı kimseler ki tabiatları doğaya doğru yönelmiş olan derler ki doğa dini itibar edilmeye değerdir. Çünkü eğer sağlık usullerine amel edilmezse o zaman takva ve taharetin anlamı ne? Bazı felsefeler onlar uydurmuşlar da diyor ki açık olsun herkese Allah-u Teala'nın alametlerinden bir alamet şudur ki bazen ilaçlar faydasız olur ve sağlık konusunda hiçbir faydaları olmaz. Ne ilaç faydalı olur ne de bir doktor fayda olur. Fakat eğer Allah-u Teala'nın emri olursa kötü dahi iyi olur. Bunun için gereklidir ki Allah-u Teala ile alaka kuralım. Ve onun en iyi yol ibadet ve namaz kılmaktır. Sonra namazın gerçeğini ve önemini ve insanın onun gereğini ve namazın durumu ne olmalı? Bu konuyu izah ederek bir seferinde Mesih Muhammed Aleyhisselam buyurdu ki namaz nedir? Özel bir duadır. Fakat insanlar onu padişahların vergisi olarak kabul ederler. Bilmezler ki cahiller Allah-u Teala'nın bunlara ne ihtiyacı vardır? Onların kişisel durumuna ne gerek vardır ki insan dua ve tesbih yapsın, la ilahe okusun. Aksine burada insanın kendisi faydası çıkarıdır. Bu yolla kendi menfaatine ulaşabilir, gayesine. Hacetler tamamlanır, hayatın gayesi yerine getirilir. Kendi gayesine ulaşır. Dedi ki ben şunu görerek çok üzülüyorum. Bugünlerde ibadet ve takvanın sevgisi kalmamıştır. Bunun sebebi zehir dolu bir gelenek etkisi vardır. Onun için Allah-u Teala'nın sevgisi yok olmaktadır. İbadette ne lezzet olmalı idiyse o yoktur. Dünyada öyle hiçbir varlık yoktur ki içinde lezzet ve haz Allah-u Teala koymuş olmasın. Her şeyde Allah-u Teala lezzet koymuştur. Ve belli bir içinde haz vardır, lezzet vardır. Mesela nasıl bir hasta güzel lezzet dolu bir şeyin lezzetini alamaz ve onun lezzetsiz görürler. Ağzının tadı baki kalmaz. Hiçbir şeyde tadı bulamazlar. Hastalarda biz onu görüyoruz. Aynı şekilde diyor ki Allah-u Teala'nın ibadetinde haz bulamayanlar kendi hastalıklarına bakmalıdırlar. Aldırış etmelidirler. Demek ki onlar da hastadırlar. Lezzet almıyorlar. Çünkü demin söylediğim gibi dünyada hiç böyle bir şey yoktur ki içinde Yüce Allah şu yahut bu lezzet koymuş olmasın. Yüce Allah insan oğlu için ibadet için yarattı. O zaman ne sebeptir ki ibadet için kendisi için lezzet ve mutluluk olmasın. Lezzet ve mutluluk vardır. Ancak ondan haz alan birisi olmalı. Allah-u Teala der ki مَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَا اِلَّا لِيَعْبُدُونَ İnsan ibadet için yaratılmışsa o zaman gereklidir ki ibadete lezzet ve mutluluk olsun. En yüce bir şekilde lezzet olmalı. Allah-u Teala yarattı insanı ve hiçbir gayesi yoktur yaratılışın. Yahut hiçbir faydası yoktur yahut mutluluk elde edilemiyorsa o zaman insan nasıl o işi yapabilir? Dedi ki bunu biz günlük müşahede, mizle ve tecrübeden anlıyoruz. Mesela bakın tahıl ve bütün yiyecekler ve içecekler insan için yaratılmıştır. Bütün bu eşyalar insan için yaratılmıştır. İnsan onlardan bir lezzet almıyor mu? Bu tad için, kendisi için bir dil yok mu ağzında? Güzel varlıkları görerek ister nebatlar olsun yahut ister taşlar olsun, ağaçlar olsun,
dağlar olsun, güzel şeyler olsun, hayvan olsun yahut insan olsun bunlardan haz duymuyor mu? Kesinlikle onlardan lezzet bulur. Dedi ki güzel sesle onun kulakları lezzet bulmuyor mu? O zaman başka bir delil de var mı? Ki ibadete lezzet yoktur. Allah-u Teala der ki biz kadını ve erkeği eşit olarak yarattık. Eş olarak ve erkeğe zor biz kullanmadık, bir lezzet koyduk. Eğer yalnız çocuk doğurmak gerekli olsaydı yerine getirilmezdi bunun gayesi. İyi bilin diyor, ibadet dahi bir görev ya bir vergi değil. Onda bir lezzet, bir mutluluk vardır. Ve bu lezzet ve mutluluk dünyanın bütün lezzetlerinden ve bütün hazlarından daha üstündür. Diyor ki mesela bir hasta en güzel bir gıdadan mahrumdur. Aynı şekilde şanssız bir kimsedir ki Allah-u Teala'nın ibadetinden haz bulamıyor. Demek ki bu insanın zaafıdır. Ve namaza dikkat etmeyişidir. Ve Allah-u Teala'nın lütfundan mahrum oluşudur ki namazda lezzet görmüyor. Onun için bizim aramızdan öyle olanlar dikkat etmelidirler. Sonra gerçek namaz ne biçimdir ve nasıl olmalı? Bu konuyu izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki unutmayınız bu namaz öyle bir şeydir ki bunda hem dünya süslenir ve hem din süslenir. Fakat namaz kılanların çoğu namaz onlara lanet eder. Allah-u Teala buyurdu ki فَوَيْلُ لِلْمُسَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ yani lanet olsun öyle namaz kılanlara ki namazın gerçeğini bilmezler. Diyor ki namaz öyle bir şeydir ki namaz onu kılmakla her çeşit kötü amelinden ve hayasızlıktan korunur. Böylece namaz kılmak insanın kendi elinde olmaz. Ve bu yol Allah-u Teala'nın yardımı olmadan olamaz. Ve insan dua etmedikçe böyle huşu ve huzu olamaz, alçak gönüllülük. Namaz için insan her şeyden korunsun. Çaba gereklidir bunun için. Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmemiz gerekir. Onun için huşu ve huzu gereklidir. Onun için sizin gününüz ve sizin geceniz yani hiçbir saat duadan boş kalmasın. Bu gereklidir. Yani namazın lezzetini almak için Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmeniz gerekir. Ve Allah-u Teala'nın lütfunu elde etmek için yine onun önünde eğilmemiz gerekir. Ve yaşıyor iken, yürüyüş iken ondan huşu lazım. İnsanın durumu böyle olsun. Bunu yaparsa o zaman namazdan lezzet bulacaktır. Sonra namazda lezzet olmayışının sebebi ve onun tedavisini beyan ederek diyor ki ben görüyorum. İnsanlar namazda gafil olurlar ve tembel olurlar. Çünkü lezzet ve mutluluk bilmezler ki Allah-u Teala namazda onu koymuştur. Ve büyük bir sebep şudur ki sonra şehirlerde ve köylerde daha da gaflet olur, tembellik olur. İş yapanlarda daha fazla işlerinden dolayı tembellik olur. %50 dahi tam müstahit olarak Allah-u Teala'nın önünde başlarını eğmezler. Sonra sebep şudur ki niye bu lezzeti bilmezler. Ve bu lezzeti hiçbir zaman tatmadılar. Diğer dinlerde öyle buyruk yoktur. Diğer dinlerde öyle buyruklar yoktur ki tam olarak ibadet edilsin. Dedi ki bazen böyle şöyle olur ki biz kendi işlerine meşgul oluruz ve müezzin ezan okur. O zaman dinlemek dahi istemezler. Yani onların kalpleri acınır. Bu çok üzüntü verici bir durumdur.
ezan okundu ve ona kulak vermediler yahut namaz vakti oldu ve dikkat etmediler. Bunlar merhamete şayan insanlardır. Bazı kimseler mecliste vardı. Burada dahi birçok insan vardır ki onların dükkanlarına bakın, camilerin altındadır. Fakat hiçbir zaman oraya gitmediler. Namaz için gitmediler. Ben şunu söylemek istiyorum. Allah-u Teala ile içtenlikle ve coşkuyla dua edin. Nasıl meyvelerin lezzetleri vermiştir o, namaz ve ibadetin dahi lezzetini bir defa versin. Yenmiş olan hatırında kalır insanın. Bakın, eğer bir insan güzel birisini bir lezzetiyle görürse onu tam hatırında tutar. Sonra kötü bir şey görürse onun bütün durumu onun önüne gelir. Evet, eğer bir alaka olmazsa o zaman hiçbir şey hatırında kalmaz. Kötülükler ve güzellikler insan hatırlar ki bir dikkatle bir şekilde onları görmekte olur. Fakat eğer bir alaka yoksa o zaman fark etmez. Hiçbir şey hatırında kalmaz. Aynı şekilde namaz kılmayanların yönünde namaz bir cezadır. Boşu boşuna sabahleyin namaz kalkarak abdest alsınlar ve birçok zorlukla girerek namaz kılsınlar. Asıl şudur ki bizardır, onu bilemez. Bu lezzet, namazda olan lezzetini bilmez. Ondan haberi dahi yoktur. Ne gibi lezzet ve namazda rahat vardır. Namazda nasıl lezzet bulsun? Ben görüyorum. Bir içki sarhoş bir insan lezzet bulmazsa üst üste içki içmeye devam eder. Sonunda bir çeşit sarhoşluk kendisine nasip olur. Akıllı bir insan bundan istifade edebilir. O da şu ki namazda devam etsin. Durmadan, lezzetini bulmadıkça namaz kılmaya devam etsin ve Allah-u Teala'ya dua etsin. Ya Rabbi, bana namazda haz ver ki diğerlerde sen onu vermişsin. Dedi ki devamlı olarak kılsın. Şöyle en son lezzet bulsun. Ve nasıl bir sarhoşun zihninde bir lezzet olur, onu elde etmek onun gayesi olur. Aynı şekilde bütün güçlerin eğilimi namazın lezzeti almak olmalı. Onun bütün güçleri şöyle kullansın ki onlar namazdan lezzet bulsunlar. Namazdan lezzet almalıyım. Sonra bir coşkuyla ve ihlas ile en azından bu sarhoşun ızdırabı gibi bir dua etmeli ki lezzet elde edeyim. Diyor ki bir sıkıntı olsun kalbinde, bir ızdırap olsun bu lezzeti almak için. Diyor ki ben diyorum ve gerçek diyorum ki kesinlikle o lezzet ona nasip olacaktır. Sonra diyor ki namaz kılarken ondan istifade etmeli ve ihsan gözlerinin önünde bulunmalı. İnnel hasenâti yuzhibne seyyiat. İyilikler kötülükleri zail eder. Allah-u Teala der. Bu iyileri ve lezzetleri kalbinde tutarak dua etsin. Sıddık ve muhsinlerin namazı kendisine nasip etsin. Dedi ki innel hasenâti yuzhibne seyyiat, yani iyilikler yahut namaz kötülükleri yok eder. Ya başka yerde buyurdu ki namaz fahişlerden ve kötülüklerden korunur. Biz görüyoruz ki bazı kimseler namaz kılmalarına rağmen yine kötülük yaparlar. Bunun cevabı şudur ki onlar namaz kılarlar fakat ruh ve doğrulukla değil. İçinde ruh olmaz onlar namazlarında. Onlar yalnız bir gelenek ve adet olarak namaz kılarlar. Onların ruhları ölmüştür. Allah-u Teala onların ismini hasenat koymamıştır. Burada hasenat kelimesi vardır. As-salat kelimesi değil. Halbuki aynı anlamdır. Bunun sebebi şudur ki namazın iyiliğini ve güzelliğine dikkat etsin. O namaz kötülükleri yok eder. Kendi zatında bir doğruluk ruhunu taşır.
ve feyizin etkisi içinde olur. O namaz kesinlikle kötülükleri yok eder. Dedi ki namaz oturup kalkmanın anlamı değil, bir antrenman değil. Namazın ruhu duadır. O da lezzet bulur, onun içinde bir lezzet bulur. Namazın ruhunu, gayesini nasıl çaba etmeliyiz onu elde etmeye, bu konuda Mesih Maud Aleyhisselam der ki namazın erkanları kıyam, rükû ve secde, kade, bütün bu durumlar namazda vardır. Sebebi şudur ki gaye elde edilsin, ruh elde edilsin. Diyor ki namazın erkanları manevi oturup kalkmaktır. İnsan Allah-u Teala'nın önünde ayakta durması lazım olur ve kıyam dahi edeplerdendir. Hizmet edenlerin terbiyelerinden, büyük bir adamın önünde giderler ve orada edepli bir şekilde ayakta dururlar. Namazda kıyam bir edep alametidir ve ruku ikinci kısmı der ki sanki hazırdır ki buyruğa nasıl boyun eğer buyruğuna karşı ve secde bütün edebin ve alçak gönüllülüğün ibadetin gayesini gösterir. İnsan secde ederse kendisini çok aciz ve kibar ve zillet durumuna düşürür. İbadetin gayesi de budur. Ben Allah-u Teala'nın önünde başımı eğiyorum. Bu edeblerdir ki Allah-u Teala bunları bir hatıra olarak bunları beyan etmiştir. Ve bedene içten bir yer vermek için bunları beyan etmiştir. Nasıl ki zahiri olarak bu insan bunları yapıyorsa aynı şekilde içten dahi manevi olarak dahi ruhun dahi aynı şekilde terbiyesini göstermeli. Kalp dahi aynı şekilde kıyam ve ruku ve secde etmeli. Dedi ki bundan dışında diğer zahiri bir yol dahi vardır. Şimdi eğer zahiri yolda iç ve batini yolun bir aksidir. Eğer bir yalnız kopya edilirse, el bağlandı, secdeye oturdu, kade oturdu, yalnız bir oturup kalkmak yaparsa, bir kopya yaparsa ve bir yük olarak onu atmaya çalışırsa, o zaman siz söyleyiniz bunda ne lezzet olabilir? Lezzet ve lezzet olmasa onun gerçeği nasıl gerçekleşecek? İnsan anlayamaz. Lezzet yoksa namazın gerçeği nedir? Bu ne zaman ruh dahi tezellül tam olarak Allah-u Teala'nın kapısında eğilirse o zaman bu gerçekleşecek. Ruh dahi aynı şekilde secde etmeli ve Allah-u Teala'nın önünde eğilmeli. Nasıl ki insanın bedeni secde ederse ve dil ne diyorsa kalp dahi, ruh dahi aynısını söylesin. Kelimeler kalbin içinden çıksın. O zaman bir lezzet ve nur ve sükun bulur. Ben onu başka bir şekilde yazmak istiyorum. İnsan ne kadar mertebe kat ederek insan olursa bir nutfa, hatta nutfadan daha önce onun değişik gıdalar ve onun yapımı, ondan sonra nutfeden sonra değişik derecelerinden çocuk ve sonra genç ve yaşlı bütün dereceler Allah-u Teala'nın Rab oluşuna itiraf etmeli ve her zaman bir hatıra zihninde kalmalı. O zaman insan yapabilir ki rububiyete mukabil kendi ubudiyetini koysun. Bütün bu insan düşünürse ben nasıl doğdum, nasıl değişik merhalelerden geçtim, nasıl gençleştim, nasıl Allah-u Teala beni yetiştirdi, büyüttü. Ancak o zaman tam ibadet hakkını o zaman verebilir. İnsan yapabilir. Dedi ki asıl gaye şudur ki namazda lezzet ve ubudiyet ve rububiyetin alakasıyla olur. Bir insan adme mehz yahut müşabe bil adam diyerek
rububiyetin asıl şartıdır. Onu yapmasa onun feyzini bulamaz. Allah-u Teala'nın feyzinden istifade ederse kamil kulluk yaratmalıyız. Eğer böyle olursa o zaman en yüce lezzet elde edilir. Bundan daha büyük bir haz yoktur. Bu makamda insanın ruhu tam yok olur. O zaman Allah-u Teala doğru bir pınar gibi akar. Ve Allah-u Teala'nın dışında tam her şeyden alakasını keser. Tam olarak alakasını kesmiş olur. O zaman Allah-u Teala'nın sevgisi üzerine düşer. Bu ittisal zamanında bu iki coşkuyla üstten rububiyet coşku ve alttan kulluk coşkusu olur. Özel bir durum söz konusu olur. Böyle bir durum olursa Allah-u Teala'nın Rab oluşu dahi coşkuya girer. Ve insanın kul oluşunun dahi bir coşkusu olur. Ve her iki birleştikleri zaman tam bir özel bir durum söz konusu olur. Onun adı salattır. O da rububiyet ve ubudiyetin birleşmesiyle olur. İşte bu salattır ki seyyiatı yok eder. Yakıp kül eder. Namaz öyle olsun ki kötülükler yok olsun. Allah-u Teala der ki kötülükleri yok eder. Ancak o zaman bu onları yok eder. Ve kendisinde bir parlaklık ve nur bırakır. O da salik ve yolun zorlukları zanında bir lamba gibi lamba işini yapar. Bir el feneri ismi görevini yapar. Ve her çeşit kötülüklerden kendi yolunda olan her şeyden insanı, tehlikelerden insanı uyarır. Bu durumdur ki inna salata tanha anil fahşai vel munkar buyurulmuştur. İtlak olur buna. Uygulanır. Çünkü onun elinde onun kalbinde apaydın bir lamba olur. Bu durumdur ki inna salata tanha anil fahşai vel munkar kendisine itlak olunur. Namaz fahşa ve kötülüklerden korur. Onun kalbinde dedi ki bir aydın bir lamba kalbinde yanar ve tam tezellül, kam nesli ve kam alçak gönüllülük ve tam itaat ile bu derece elde edilir. Günahın hissi nasıl olur kendisinde? Ve inkar aslında asla söz konusu olamaz. Fuhşaya onun gözü asla kalkamaz. Öyle bir lezzet bulur ki ben bilemiyorum ki ben onu nasıl beyan edeyim. Sonra şunu beyan ederek bir hamiyet sahibi bir mümin daima Allah-u Teala'nın önüne eğilir ve eğilmelidir de ve Allah-u Teala'nın başka birisini asla ummidin merkezi haline getirmemeli. Diyor ki sonra şunu da unutmamamız lazım. Bu namaz kendi manasında namazdır. Dua ile elde edilir. Namaz dahi dua ile nasip olur. Gayrullah'a bir şey istemek mümine aykırıdır. Çünkü Allah içindir dua. Ancak insan tam olarak Allah Teala'dan istemedikçe, ancak ondan bir şey dilenmedikçe gerçek Müslüman değil ve gerçek mümin olarak adlandırılamaz. İslam'ın gerçeği şudur ki onun bütün güçleri ister içten olsun ister dıştan hepsi Allah-u Teala'nın kapısına düşmüş olsun. Nasıl ki büyük bir lokomotif birçok makineleri hareket ettirir. Aynı şekilde insan kendi işini, her hareketini o lokomotif ve tabi kılmazsa nasıl Allah-u Teala'nın ilah oluşuna inanabilir? Ve inni vecehtu vecihellezî fataras semâvâte vel arza diyerek gerçekten kendisine hanif nasıl diyebilir? Ağızda nasıl diyorsa aynı şekilde ona dikkat etmeli. Bütün dikkat Allah-u Teala
ya veriyorsa ve kendisini ibadet eden muvahhid diyorsa, o zaman diyor ki bütün dikkat ona olmalı. Der ki böyle bir durum söz konusu olursa la reyb o Müslimdir. Gerçekten o şüphesiz o Müslümandır, mümindir ve haniftir. Fakat Allah-u Teala'nın dışında gayrullah'tan dileyen ve ona dahi eğilen unutmasın ki çok şanssız ve mahrumdur. Ki ona bir zaman gelecek ki dil bakımından ve zahiri bakımdan Allah-u Teala eylemeyecektir. Dedi ki namaz terk etmenin adeti ve tembelliğin bir sebebi de şudur. Çünkü insan gayrullah'a eğildiği zaman ruh ve kalp kuvveti bir ağaç gibi olur ki onun yaprakları bir tarafa yapılır ve ona eğilir. Çok önemli bir şeydir. Namaz terk etti yahut zaaf gösterdi, namaz konusunda tembellik gösterdi ve Allah dışında başkasına yöneldi, ona inhisar etti, ona güvendi. O zaman insan Allah'tan uzaklaşmaya devam eder. Nasıl ki eğer bir ağacın dalları bir tarafa eğilirse bütün ağaç o tarafa yönelir. Diyor ki Allah-u Teala tarafından bir şiddet kalbinde doğarak onu bir taş haline getirir. Nasıl ki ağacın dalları bir tarafa eğiliyorsa o zaman onları başka tarafa çekemez. Aynı şekilde kalp ve ruh Allah'tan uzaklaşmış olur. Gün geçtikçe bu insanı korkutan bir şeydir. İnsan Allah-u Teala'yı terk ederek başkasından dilesin. Onun için namaz gereklidir, namaz kılmak. Ki ilk olarak bir adeti rasıha gibi olsun ve rücu ilallah düşüncesi olsun kalbinde. Sonra bir zaman gelir ki inkitay kulli durumunda insan bir nur ve lezzet elde eder. Her şeyden uzaklaşmış olur ve yalnız Allah'a dikkat eder. O zaman insan bir nur bulur ve lezzet elde nasip olur. Ben şunu tekrar söylüyorum. Üzülüyorum ki kelime bulamadım ki gayrullah'a eğilmenin kötülüklerini beyan edeyim. İnsanlara giderek insan pohçuluk yapar. Bu Allah-u Teala'nın hamiyetini coşkuya getirir. Bu insanların namazidir. Her kim ondan uzaklaşırsa Allah-u Teala onu da uzaklaştırır. Ben kaba kelimelerle şunu beyan edeyim. Bu emir şöyle değil fakat insan anlayabilir. Nasıl ki bir erkek canı istemez ki kendi karısını başkasıyla alaka kursun ve onu görsün. Ve erkek bu pis bir kadının öldürülmesini dahi gerçek görür ve bazen onu öldürür de. Aynı şekilde ilahiye oluşunun dahi hamiyeti aynı şekildedir. Kulluk ve dua yalnız ona Allah-u Teala'nın önündedir. O zata yalnız onun içindir ibadet. İstemez ki başka birisi ilah olsun yahut ona dua edilsin. Onun için unutmayınız ve tekrar unutmayınız. Gayrullah'a eğilmek Allah-u Teala'dan kesilmektir. Namaz ve tevhid ne derseniz deyin. Tevhidin ameli ikrarın adı namazdır. O zaman bereketsiz olur. Ne zaman ki içinde bir tezellül ve hanif kalp olmasın içinde. Sonra namazda vesveseler niye oluyor? Onun sebebini beyan ediyor. Bazı kimseler derler ki değişik vesveseler kalbime gelir, düşünceler gelir. Diyor ki Allah-u Teala'ya tam olarak dikkat etmemiş olanların vesveseleri kalbinde olur. Bakın bir esir bir hakimin önünde durur. O zaman kalbinde bir vesvese olur mu? Başka bir düşünce asla zihnine gelemez. Örnek aynen böyledir. Asla hiçbir zaman aklına gelmeyecektir. Tam olarak hakime dikkat edecektir. Ve hakim ne diyecek ona bakacaktır. O zaman kendi varlığını dahi unutmuş olur. Aynı şekilde tam kalple insan Allah'a eğilirse ve tam kalp ile onun kapısına düşerse o zaman şeytan nasıl vesvese getirebilir onun kalbine? Namazı korumak nasıl olsun ve niye namaz kılalım?
Allah-u Teala bizim namazlara muhtaç mıdır? Bu gibi sorular olur insanın kalbinde. Bugünlerde ateizmin etkisi altında birçok soru olur. Bunu beyan ederek Allah ganidir ve bizim ibadetimize muhtaç değil, bizim ona muhtacız. Diyor ki sonra şunu da unutmamalıyız. Namaz şu gayeyle korunmaz ki Allah-u Teala buna muhtaçtır. Allah-u Teala'nın bizim namazımıza hiç ihtiyacı yoktur. O ganidir bütün alemlerden. O hiçbir kimseye muhtaç değil. Anlamı şudur ki insan muhtaçtır ve bu bir sırdır ki insan kendi iyiliğini ister. Onun için Allah'tan yardım diler. Çünkü bu doğrudur ki insanın Allah-u Teala ile alaka kurması gerçek iyiliği elde etmesidir. Böyle bir insan eğer bütün dünya düşmanı kesilirse, onu helak etmek kalkışırsa hiç ona zarar veremez. Ve Allah-u Teala böyle bir insan için milyonlarca insanı dahi helak etmeye mecbur olursa onları helak eder ve bir insan için 100 binlerce insanı öldürür. Eshablar nasıl üstün çıktılar onu izah ederek diyor ki İhlasa benzeyen kalpleri fetheden başka bir kılıç yoktur. Onlar bu bir kılıçla dünya üstün çıktılar. Yalnız dil sözlerle değil. Şimdi maneviyat yoktur ve marifiyetin bir parçası dahi kalmamıştır. Namazın marifiyetini bilmiyorlar. Namaz kılmak neticesinde elde edilen nur yoktur. Namazlar dahi bir yük olarak kabul edilir. Allah-u Teala zalim değil. Asıl şudur ki onların kalbinde ihlas yoktur. Yalnız zahiri amellerle bir adet olarak yapılan ile bir şey elde edebilir. Birçok insan vardır ki ihlas ile namaz kılanlardır. Bu o zamanın genel durumunu beyan ediyor. Bizim için bir derstir ve bizim için bir uyarıdır. Bunlara aldırış edelim. Birisi zannetmesin ki ben namazı küçük düşürüyorum. Kur'an'da zikri olan namaz bir miraçtır. Bu namazlardan birisi sorsun. Onlar Fatiha suresinin anlamını dahi biliyorlar mı? %50 yaşında insanı göreceksiniz. Namaz kılanları namazın manasını söylerseniz hiç bilmediler. Halbuki dünyanın bütün bilgileri onun önünde hiçtir. Dünyadaki bilgiler için can verirler, çaba sarf ederler. Fakat namazdan o kadar dikkatsiz yaparlar ki bir sihir gibi bunları okurlar. Müslümanlarda onu görürsünüz. Ben şöyle kadar diyorum ki namazlarda kendi dillerinde dua edin. Pencapça, Urduca, Türkçe, İngilizce hangi dili varsa o dua ile dil ile dua etsin. Fakat gereklidir ki Allah-u Teala kelamını aynı şekilde okuyunuz. Bir ilave yapmayın onda. Öyle okuyunuz ve onun anlamını öğrenmeye çalışın. Aynı şekilde Kur'an ve Resulullah'ın dualarını aynı şekilde okuyun. Onun dışında Allah-u Teala'dan ne isterseniz isteyiniz ve bütün dilleri ile isteyiniz ve Allah-u Teala her dil bilir ve onu kabul eder. Allah-u Teala namazınızı tatlı yapmak istiyorsanız kendi dilinizde mutlaka dua edin. Fakat genellikle görülmüştür ki namazlar çabuk ederler. Sonra namaz kılar, dua ederler. Gayri Ahmedilerde bir gelenek vardır. Müslüman ülkelerde namaz çabuk kıldılar ve ondan sonra el kaldırarak namaz dua ederler. Dedi ki bundan şu anlaşılıyor ki namaz bir vergi idi. İhlas varsa da namazdan sonra olur. Bunlar anlamazlar ki namaz bizzat duanın adıdır. Büyük aciz, insar ve ihlas ile ve ızdırap ile dua edilir. Büyük işlerinin anahtarı duadır yalnız. Allah-u Teala'nın lütfunun kapısını açmanın ilk merhalesi duadır. Dedi ki namaz gelenek olarak, adet olarak okumamalıyız. Kılmamalıyız. Öyle namazlara Allah-u Teala lanet etmiştir ve veil demiştir. Onların duaları kabul edilmez. Veilul lil musallin Allah-u Teala buyurmuştur. Bu namazların gerçeğini bilmeyen ve onun anlamını bilmeyenler hakkındadır. Eshablar bizzat Arapça biliyorlardı ve onun gerçeğini biliyorlardı. Fakat bizim için gereklidir ki biz onların anlamlarını bilelim ve öyle namazda halavet yaratalım.
Fakat insanlar öyle zannettiler ki sanki başka bir peygamber geldi ve namazı sanki ortadan kaldırdı. Kendisi aleyhinde diyordu ki, onlar hakkında diyor, ben diyorum ki dua edin kedi namazda belki yeni şeriat getirmiştir diyorlar. Bakınız Allah-u Teala'nın bir faydası çoktur bunda. İnsanın için içinde bir faydası vardır ki Allah-u Teala'nın huzuruna çıkma fırsatı verilir kendisine. Ona bir onur verilir. Birçok zorluklardan kurtulabilir. Ben hayret ediyorum. Nasıl insanlar hayat geçirirler. Onların günü dahi geçer ve geceleri geçer. Fakat onlar bilmezler ki onların bir Allah'ları vardır. Unutmayınız, böyle bir insan bugün dahi helak oldu ve yarın dahi helak olacak. Dedi ki ben gerçek bir nasihat ediyorum. Keşke insanlar bilsinler. Bakın insanın ömrü geçmektedir. Gafleti terk edin ve tezarru benimseyin. Tek olarak Allah-u Teala'dan dua edin. Allah-u Teala imanınızı selamet etsin ve sizden razı olsun. Bir seferinde nasihat ederek gerçek namaz nedir? Mesih Muhammed Aleyhisselam diyor ki وَالَّذِينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Tam çaba ile onun yolunda çaba sarf edin. Menzile ulaşırsınız. İstediğiniz menzile çaba sarf edin. Tövbe ve istiğfar eyleyin. O Allah'a ulaşmanın yoludur. Ona dikkat etmelisiniz. Ve çaba sarf edenler, Allah-u Teala der ki bizim yolumuzda çaba sarf edenleri biz doğru yol gösteririz. Dedi ki Allah-u Teala bir cimri değil. Aynı Müslümanlardan idiler ki kutup ve ebdal ve gavs oldular. Şimdi de onun rahmet kapısı kapalı değil. Kalbe selim yaratın. Namazı süsleyerek eda edin, dua edin. Sizin bizim talimattan göre amel edin. Biz dahi dua edeceğiz. Bizim yolumuz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabın yoludur ancak. Bugünlerde fakirler birçok bidatlar yaratmışlardır. Bu çileler ve vazaifler onlar yaptılar. Biz onları sevmiyoruz. Birçok insan yazıyoruz. Söyleyin. Biz nasıl yapalım? Dua nedir? Ne çaba sarf etmeliyiz? Asıl çiz namazdır. Namaza tam dikkat etmeli her Ahmedi. Dedi ki asıl yol İslam dininde Kur'an-ı Kerim'i dikkatle okumak ve içinde var olan bütün emirlere amel etmek ve namazı dikkatle okumak ve namaz ve inabet ilallah ile dua etmek. Namaz öyle bir şeydir ki miraç mertebelerine ulaştırır. Bu varsa her şey vardır. Ve miraca ulaştıran namaz odur ki Allah-u Teala'nın onun önünde duran kalbini yumuşatır. Sonra dedi ki Ansarullah özellikle buna amel etmeli. Diyor ki bu hayatın dünyada hayat geçerse ahiret için baki ne kaldı? Eğer bütün nefesler ve bütün işler dünya için yaptıysa ahiret için ne kaldı? Teheccüd için kalkın ve zevk ile namaz kılın. Aradaki namazlar insan iptila olur. Az buçuk erteler. Bazen öyle bir bela olur ki kaza eder. Rızık veren Allah'tır. Namazı vaktinde eda etmeliyiz. Öyle ve ikinci arada bir cem edilebilir. Allah bilir ki zayıf insanlar olacak. Onun için bu kolaylık verdi. Fakat bu kolaylık 3 namaz için olmaz. İşlerde ve birçok işlerde insan ceza görürler. Ve hakim yöneticiler onlara ceza verirler. Allah için eziyet verirlerse ne fark eder? Dünyadaki işler için eziyete giriyorlarsa namaz için farzı eda etmek için Allah-u Teala'nın buyruğuna göre biraz eziyete katlanırsınız ne fark eder? Diyor ki bu Allah-u Teala'nın tam lütfudur ki kamil ve tam olarak bize yol gösterdiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla çaba sarf etmeden bize o yol göstermiştir. O yol size bu yolda gösterilmiştir. Birçok alim şimdiye kadar onlar mahrumdurlar. Ahmedilere bir yol göstermiştir. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inandıklarından dolayı o yolu gösterdi. Allah-u Teala'nın bu lütfuna şükür edin. O şükür şudur ki tam içtenlikle ameli salih yapın.
O da gerçek inançların ikinci derecesindedir ve kendi durumunuzdan istifade ederek dua edin ki Allah-u Teala sizi sabit tutsun ve ameli salih yapmanıza nasip eylesin. Namaz, oruç ve hepsi ibadetlerdendir. Dua edin ki namaz vardır ancak ki dünyada vardır fakat dünyadan tarafından gelmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki kurratu eni fis salat. Sonra Mesih Maud aleyhissalatu vesselam şunu ve izah ederek gerçek tevhid nasıl gerçekleşir diyor ki tevhid ancak gerçekleşir ki bütün hastalıkların tedavisi Allah olsun. La ilahe illallah'ın anlamı şudur. Sufiler bunda ilah kelimesini mahbub, maksud ve mabud beyan ettiler. Tabii ki asıl ve şu doğrudur. İnsan kamil tevhide bağlı kalmadıkça içinde İslamiyet'in sevgisi ve yüceliği bulunmaz. Sonra ben asıl zikre yönelerek diyorum ki namazın lezzeti ona nasip olamaz. Şuna güvenmelidir ki kötü iradeler, kötü planlar yok olmadıkça, bencillik yok olmadıkça, alçak gönüllülük olmazsa Allah-u Teala'nın tam kulu olarak adlandırılamaz. Tam kulluk için tam muallim ve en güzel yol namazdır. Dedi ki ben tekrar size söylüyorum ki Allah-u Teala ile asıl alaka kurmak istiyorsanız namaza bağlı kalın. Ve öyle bağlı kalın ki sizin bedeniniz, sizin diliniz, sizin ruhunuzun iradeleri, hepsi tam olarak namaz olsunlar. Allah-u Teala hepimize gerçek tevhide bağlı kalmamıza nasip eylesin. Namazları korumamızı ve lezzet dolu namaz kılmamızı bize nasip eylesin. Gayrullah'ı kendi ilah yapacağımıza daima biz Allah-u Teala'yı gerçek ilah yapalım. Ansarullah'ın içtima olmaktadır. Orada ben öğrendim ki belki akşam ve yatsı namazları kılınmayacak. Çünkü belli bir zaman sonra o yeri bırakmalıdırlar. Salanı değiştirmelidirler. Eğer bu doğru ise o zaman orada yöneticiler başka bir yerde cemaat ile birlikte namaz kılabilsinler. Her nereye götürürlerse ve gelecekte Ansarullah dahi bilmeli. İçtimaları öyle yerde yapsınlar ki orada 5 vakit namaz dahi kılınabilsin. Allah-u Teala onların içtimalarını başarıya kılsın ve bize gerçek ibadet eden insanlar haline getirsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر